Nɔvi lɔlɔ̃tɔwo le Kristo Yesu me, ŋutifafa na mi. Ènya Mawu anukwaretɔ ɖeka la? Na magblɔ nya na wò tso ame aɖe siwo dze sii la ŋu. Kpɔ nɔnɔmetata siwo le mɔeɖiɖigbalẽa me eye nàɖo to. Ke nɔnɔmetata bubu ne èse dzesi sia. Tata gbãtɔ, Nɔvi eveawo. Le tataa me la, nɔvi eveawo bla nu. Tsitsitɔ si woyɔna be Esau la nye adelã. Yakob si nye suetɔ ɖa nu nyui aɖe eye esi Esau gbɔ tso egbe me eye dɔ nɔ ewum la, ebia nuɖuɖua ɖe be yeaɖu. Yakob medi be yeana nuɖuɖua nɔvia dzodzro o. Edi tso esi be wòatsɔ eƒe ŋgɔgbevinyenye ana ye hafi. Le ale si dɔ nɔ Esau wum ta edo vlo eƒe domenyinyi la. Yakob gɔmee nye amebala, eye wòdia amebaba edziedzi. Nenema ke wòba fofoa. Tata evelia, Yakob ƒe drɔ̃e. Le ale si Yakob ba Esau xɔ eƒe domenyinyi ta, dɔme vee eye wòdi be yeawui. Yakob si dzo le wo de le vɔvɔ̃ ta. Le tata me la, Yakob mlɔ anyi eye wòku drɔ̃e. Mawu ɖe eɖokui fiae. Ekpɔ mawudɔlawo nɔ ɖiɖim tso dziƒo va anyigba. Mawu ƒo nu kple Yakob le drɔ̃e me gblɔ bena, Matsɔ anyigba si dzi nèle la ana wò kple wò dzidzimeviwo. Mewò woayra anyigbadzidukɔwo le. Manɔ kple wò le afi sia afi si nàyi. Mawu nya nyuie be amebalae nye Yakob, gake elɔ̃e eye wòdi be yeatrɔe. Eya ta Mawu do ŋugbe gã sia nae ɖo. Tata etɔ̃lia, Yakob kple Laban. Yakob yi edzi nɔ amewo bam, to esia me la, woba eya hã. Yakob yi be yeawɔ dɔ na enyrɔ̃ea Laban. Edi be yeaɖe Laban vi nyɔnuvi suetɔ Rahel. Ewɔ dɔ ƒe adre ɖe eta. Laban ba Yakob eye wòtsɔ via tsitsitɔ Lea nɛ le eƒe dɔwɔwɔ vɔ megbe. Yakob gawɔ dɔ ƒe adre bubu ɖe Rahel ta. Yakob gaba Laban tia alẽ nyuitɔwo le eƒe alẽhawo dome. Gbe ɖeka Mawu ƒo nu na Yakob be wòatrɔ ayi fofoawo ƒe anyigba dzi. Tata enelia, Yakob te kame kple Mawu. Yakob di be yeatrɔ ayi aƒe, gake enɔ nɔvia Esau vɔ̃m zi geɖe la, ame siwo baa amewo la vɔ̃na be woawɔ vɔ̃ ɖe yewo ŋu. Yakob do go ŋutsu aɖe le ezã me esime wòtrɔ yina aƒe. Ete kame kple ŋutsu la zã blibo la katã. Esi agu dze la, ŋutsu la tɔ asi Yakob ƒe aligo eye wòɖɔli. Yakob de dzesii be ame si yete kame kplii la tso Mawu me. Yakob gbɔdzɔ eye wògblɔ be, Nyemaɖe asi le ŋuwò o, negbe ɖeko nàyram hafi. Ame la gblɔ nɛ be, Tso esia dzi, womagayɔ wò be Yakob o, boŋ Israel, si gɔmee nye Fiavi si te kame kple Mawu. Mawu di be yeawɔ amebala wòagbɔdzɔ eye yeate ŋu atrɔe tso eƒe amebabamɔwo dzi wòazu ame tiatia tɔxɛ na ye. Yakob si wotrɔ ŋkɔ na be Israel la, ɖo aƒe dedie abe ale si Mawu ɖoe nɛ ene. Ezu dukɔ gã si subɔa Mawu la fofo. Nɔvi lɔlɔ̃tɔwo, míetsia tre ɖe Mawu ƒe ɖoɖowo ŋu ne míedi be míanye mía haviwo bala. Gake Mawu dɔ ame ɖe ɖa si ate ŋu atrɔ nɔnɔme vlo sia le mía me. ɖe mía haviwo ŋu, eyae nye mía Aƒetɔ Yesu Kristo. Tata atɔ̃lia, Yosef ƒe drɔ̃e. Yakob, ame si Mawu trɔ ŋkɔ na be Israel la dzi viŋutsu wuieve. Yosef nye eƒe tenuvi le wo dome. Yakob tɔ dziwui nyui aɖe na Yosef. Yosef nɔviwo ʋã ŋui. Yosef ku drɔ̃e eye wòlĩi na nɔviawo gblɔ be yewonɔ agble me nɔ lu blam eye ye nɔviwo ƒe lu bablawo ƒo xlã ye tɔ va kpe eye wode ta agu na ye tɔ si nɔ titina la. Nɔviawo do dɔmedzoe eye wobia le wo ɖokuiwo me be, Ɖe esia fia be míava de ta agu na mía nɔvi sue sia mahã? Wolé fu Yosef eye wodi mɔnu ale si woawɔ awui. Tata adelia, Wodzra Yosef. Yosef nɔviwo kplɔ woƒe alẽwo yi gbedzi didiƒe aɖe. Yakob gblɔ na Yosef be, Yi ɖakpɔ nɔviwòwo kple alẽha la ƒe dedienɔnɔ ɖa. Esi wokpɔ Yosef wògbɔna wo gbɔ la, wode aɖaŋu be yewoawui. Woɖe eƒe edziwui nyui la le eŋu eye wotsɔe de vudo aɖe si ɖi gbɔlo me. Wo dometɔ ɖeka gblɔ be, Viɖe ka míakpɔ tso mía nɔvi wuwu me? Mina míadzrae kluvi. Medidi o, asitsala aɖewo va to wo ŋu yina eye wodzrae na wo klosalo 20. Wonyro eƒe dziwui la le egbɔ̃ʋu me eye wotsɔe yi ɖafia fofoa. Ebui be lã wɔadã aɖee anya lée eya ta efa avi eye wòfa konyi. Tata adrelia, Yosef kple nyɔnu vɔ̃ɖi la. Asitsalawo vae dzra Yosef le Egipte nyigba dzi. Ezu kluvi na ŋutsu aɖe si woyɔna be Potifa. Mawu nɔ kple Yosef eye eƒe dɔwo dzea edzi nɛ. Medidi o wotsɔe ɖo Potifa ƒe aƒedzikpɔla. Yosef nye ŋutsuvi dzaa dzeɖeka aɖe. Esia wɔe be enu nyo Potifa srɔ̃ ŋu. Ezi Yosef dzi be wòadɔ kplii. Yosef de dzesi wɔna sia be enye vɔ̃, eya ta egbe. Esi do go le aƒea me gake nyɔnu la kpɔ mɔnu xɔ eƒe awu ʋlaya le esi. Etsɔe vae tso Yosef nu na esrɔ̃a be edi be yeadɔ kple ye eye wodee gaxɔ me. Tata enyilia, Yosef le gaxɔ me. Mawu nɔ kple Yosef le gaxɔ me hã, eye medidi o wotsɔe ɖo gaxɔmenɔlawo nu. Medidi o wotsɔ efia ƒe subɔlawo dzikpɔla kple abolomela va de gaxɔ me. Le zã ɖeka me la, wo katã woku drɔ̃e. Yosef gblɔ na wo be, Mawu nya drɔ̃ewo gɔmeɖeɖe, milĩ drɔ̃e la nam. Subɔla la gblɔ na Yosef be, Le nye drɔ̃e me la, mekpɔ wainti si ŋu alɔ etɔ̃ le. Megbe eƒe tsetseawo eye mefiae ɖe fia ƒe kplu me tsɔe nɛ. Yosef ɖe egɔme nɛ gblɔ be, Le ŋkeke etɔ̃a gbe la, woaɖe wò le gaxɔ me eye woagatsɔ wò ɖo wò ahakudɔ nu. Abolomela hã lĩ eƒe drɔ̃e eye Yosef ɖe egɔme be le ŋkeke etɔ̃a gbe la, woatso kufia nɛ. Wɔnawo yi edzi pɛpɛpɛ abe ale si Yehowa ɖee fia Yosef wògblɔ na wo ene. Yosef ganɔ gaxɔ me ƒe eve tso nudzɔdzɔ sia megbe. Tata asiekelia, Fia ƒe drɔ̃ekuku. Egipte fia ku edrɔ̃e. Ekpɔ nyi dami adre le etɔ to. Nyi ɖiku adre do go tso tɔsisia me eye womi nyi dami adreawo. Ame aɖeke mete ŋu ɖe edrɔ̃e la gɔme na fia la o. Wokplɔ Yosef tso game vɛ na fia la. Eye Yosef ɖe drɔ̃e la gɔme na fia la gblɔ be, Mawu ɖe nu si le dzɔdzɔ ge la fia wò. Ƒe adre si nuku anyo geɖe la ava Egipte-nyigba dzi. Le eyome kuɖiɖi ava ƒe adre bubu. Fia la kpɔ be Mawu ƒe gbɔgbɔ le Yosef dzi, eye wòɖoe dziɖula ɖe Egipte-nyigba blibo la nu. Tata ewolia, Yosef ɖu Egipte dzi. Le nuku nyoƒe adreawo me la, Yosef dzra dzra nuku geɖe ɖo na efia la. Esi kuɖiƒe adre va la, edzra ebli la na amewo. Dɔwuame nɔ Kanaan hã. Yosef nɔvi tsitsitɔ ewoawo va be yewoaƒle bli le Egipte. Womenya be dziɖula la enye Yosef o, gake Yosef ya nya wo. Ehe nya ɖe wo ŋu be ŋkutsalawo wonye, eye wòde wo gaxɔ me ŋkeke etɔ̃. Emegbe egblɔ na wo be, Be maxɔ mi ame dzɔdzɔewoe la, mitrɔ yi ɖakplɔ mia nɔvi suetɔ vɛ. Ena ame ɖeka tsi gaxɔ me, ke ame mamlɛawo xɔ bli yi woƒe ƒomeawo gbɔ. Tata wuiɖekɛlia, Yosef ʋu eɖokui me na nɔviawo. Yosef nɔviwo vɔ̃ tɔtrɔ yi Egipte, gake medidi o la, ebli vɔ le wo si. Wokplɔ wo nɔvi suetɔ Benyamin ɖe asi yi Yosef gbɔ. Yosef mena wodze sii va ɖo ɣemaɣi hã o. Ena wo bli, eye wòtsɔ nu xɔasiwo de woƒe kotokuwo me. Edɔ eƒe dɔlawo be woati wo yome alé wo fiafitɔwoe. Wodze klo de ta agu ɖe kuku na Yosef be wòakpɔ nublanui na yewo. Abe ale si ko wònɔ le eƒe drɔ̃e me ene. Yosef megate ŋu ɣla nyateƒe la o. Ekpla asi kɔ na Benyamin, eye wòfa avi gblɔ na wo bena, Nyee nye mia nɔvi Yosef si miedzra la. Nɔviawo trɔ yi wo de, eye wogblɔe na wo fofo bena, Yosef le agbe, eye wònye dziɖula le Egipte. Tata wuievelia, Yakob kple Yosef le Egipte. Yakob si nye ame tsitsi la kplɔ eƒe ƒomeawo eye wòƒo eƒe nu siwo le esi la nu ƒu ʋu yi ɖanɔ Egipte. Dzi, dzi dzɔe esi wòkpɔ Yosef. Yakob da asi ɖe Yosef viawo dzi eye wòyra ŋutsuviawo be, Woazu ekplɔla le wo le Israeltɔwo dome. Yakob tsi ku amegã eye wòku le Egipte. Le eƒe ku megbe la, Yosef nɔviwo vɔ̃ le nu vɔ̃ si wowɔ ɖe Yosef ŋu ta. Gake Yosef gblɔ na wo be, Migavɔ̃ o, elabena miawo mieɖo vɔ̃ ɖe ŋunye, gake Mawu trɔe wòzu nyui, be wòaɖe ame geɖewo ƒe agbe. Nɔvinyewo, ame aɖe le dziƒo si kpɔ ŋusẽ wu Yosef. Eƒe ŋkɔe nye Ɖela Yesu Kristo. Ame vɔ̃ɖiwo wui, gake Mawu trɔ etame vɔ̃ɖi si woɖo la wòzu nyui na wò kple nye. Yesu fɔ tso eku me. Fifia la, Mawu ate ŋu atsɔ míaƒe nu vɔ̃wo katã ake mí, hekpe ɖe vo siwo míeda ɖe mía haviwo ŋu la ake mí. Ate ŋu aɖe mí tso etohe si li na mí, si nye ku mavɔ la me. Tata wuietɔ̃lia, Ɖevi Mose la. Mose nye Israeltɔ, gake wodzii ɖe Egipte. Nɔnɔme sia va me le ƒe alafa etɔ̃ megbe esime Yosef ku. Efiae nɔ dzi ɖu le Egipte le ɣemaɣi ma ɖo tame be yeawu ŋutsuvi yiwo katã Israeltɔwo adzi. Ezi Israeltɔwo dzi hã be woawɔ dɔ abe kluviwo le Egipte. Ena gbe le kɔdziwo be evixelawo nawu ŋutsuvi yiwo katã Israel nyɔnuwo adzi le ɣemaɣi me. Esi wodze wodzi Mose la, edze ɖeka ŋutɔ eya ta dada ɣlae. Etsɔe de kusi me. eye wòɣlae ɖe Nil-tɔsisi to. Eƒe nɔvinyɔnu Miriam be ɖe teƒe yi woɣla Mose ɖo eye wònɔ ekpɔm ɣeawokatãɣi. Gbe ɖeka la, fiavinyɔnu va be yeava le tsi le Nil-tɔsisia me. Ekpɔ kusi si me wotsɔ Mose dee la. Ewɔ susu be yeanyi ɖevi la elabena ŋusẽ le eŋu. Wonyi Mose le fia ƒe me eye wòtsi va zu ŋusẽtɔ gã aɖe. Wonyi eye wòtsi abe Egiptetɔ ene. Tata wuienelia. Mose kple dzobibi la. Gbe ɖeka la, Mose do go Egiptetɔ aɖe wònɔ Israeltɔ ƒom. Eƒe dɔme trɔ ɖe Israeltɔ si nye wo detɔ la ŋu, eya ta ekpe ɖe eŋu ƒo Egiptetɔ la eye wòku. Le esia megbe la, enya la ɖo efia la gbɔ eye wodi be woawu Mose. Le wɔna sia ta ele na Mose be wòasi adzo le Egipte. Le ƒe blaene me sɔŋ la, enɔ gbedzi eyi ke woyɔ be Sinai. Gbe ɖeka la, Mose do go nukunu aɖe. Ekpɔ egbe wonɔ dzo bim gake dzobibi la mefia egbe la o. Mose se Mawu ƒe gbe tso dzobibi la me gblɔ bena, Mekpɔ nɔviwò ƒe fukpekpe yi me ke wole le Egipte. Mekpɔ ale yi ke Egiptetɔwo te wo ɖe to. Mele dɔwòm ɖe tenyeƒe be nàyi avae ɖe nɔviwo. Kpɔkplɔ yi ɖe eme. Ŋutsu ŋusẽtɔ aɖe nɔ anyi si ɖe etɔwo tso aboyo me. Eŋkɔe nye Mose. Eyae nye ame aɖe yi ke fia emɔ yi dzi míato atu míaƒe ɖe la mí. Ɖo to eye nàkpɔ nɔnɔmetata sia. Nenye be èse dzesi sia, nàke nɔnɔmetata yi ke kplɔe ɖo. Tata wuiatɔ̃lia. Mose trɔ yi ɖe fia la gbɔ. Mose vɔ̃, gake le kaka ɖe Mawu dzi ta etrɔ yi ɖe Egipte. Mawu na gbe nɔvia Aron be wòakplɔe yi. Wogblɔ na efia la be, Mawu be ɖe asi le nɔvinyewo ŋu ne woadzo. Fia la ɖo eŋu gblɔ na wo be, Nyemenya Mawu si ŋu miele enu ƒom le o. Le susu sia ta nyemaɖe asi le ame siawo ŋu be woadzo o. Mawu ƒo nu na Mose gblɔ bena, Gblɔ na Aron be wòaɖe asi le eƒe atikplɔ ŋu ada ɖe anyi. Enumake esi wòɖe asi le atikplɔa ŋu da ɖe anyi la, etrɔ zu da. Aron wɔ abe ale si Mawu de se nɛ, eye fia la kpɔ dzesi la, gake melɔ̃ ɖe edzi be yeaɖe asi le wo ŋu woadzo o. Le ema yome la, Mawu wɔ nukunu geɖewo le Egiptetɔwo dome. Etrɔ tsinono yiwo kple tɔsisi yiwo katã le Egipte-nyigba dzi la wòzu ʋu. Ena akpɔkplɔwo, tagbatsuwo, ʋetsuviwo va woƒe anyigba dzi, eye wogblẽ woƒe nukuwo, eye ɣeaɣi edzia woƒe ŋgɔgbeviwo woku. Le eya me ke hã la, efia la ƒe dzime sẽ, eye meɖe asi le Israeltɔwo ŋu o. Tata wuiadelia, Vɔsa alẽvi la. Mawu ƒo nu kple Mose ake gblɔ bena, Gblɔ na Israel bena, ƒome ɖe sia ɖe nalé alẽvi yi sɔ eye wòawui. Mitsɔ eƒe ʋu de dzesi miaƒe ʋɔtruwo kple eƒe atiwo. Ke nye la mato Egipte-nyigba dzi ayi le zã me, eye mawu Egiptetɔwo ƒe ŋgɔgbeviwo. Ke ne mekpɔ alẽvi la ƒe ʋu ƒe dzesi le miaƒe ʋɔtruwo ŋu la, mato mia ŋu ayi, eye nyemawɔ fu aɖeke mi o. Mawu wɔ abe ale si wògblɔ na Mose ene, eye nɔnɔme la va eme. Gake Israel-viwo dometɔ aɖeke meku le wɔna ya me o. Ke efia la de se na Mose be, Tsi tre nàkplɔ nɔviwòwo miadzo le nye anyigba dzi fifi laa. Miyi teƒe afi sia afi si mielɔ̃ la, ne miasubɔ miaƒe Mawu si ŋu miele nu ƒom tsoe la. Tata wuiadrelia, Aʋaƒu si mielia. Mose kplɔ Israelviwo do goe tso Egipte. Ɣesiaɣi la, Mawu nɔ ŋgɔ na wo le alilikpowo me. Ekpɔa wo ta kple dzo ƒe aɖe. Egiptetɔwo do dɔmedzoe eye wòve wo ŋutɔ be woɖe asi le woƒe kluviwo ŋu. Eya ta wowɔ ɖoɖo be yewoati wo yome eye yewoagbugbɔ wo ava Egipte. Le ɣeyiɣi ma mea, Israelviwo va ɖo eƒu gã aɖe nu. Eye Egiptetɔwo le wo yome kplɔ wo ɖo. Mose na wonya be, Migavɔ̃ o, elabena miaƒe Mawu aɖe mi fifi la. Mose da eƒe atikplɔ ɖe eƒu la dzi eye wòma ɖe eve. Wokpɔ anyigba ƒuƒui le ƒu la titina eye wozɔ eme tso ƒu la. Egiptetɔwo ti wo yome to aʋaƒu la me, gake eƒu la enye tsyɔ wo dzi eye wonyrɔ. Gake Mawu ɖe Israel blibo la eye wo dometɔ aɖeke meku o. Tata wuienyilia, Etsi kple nuɖuɖu le egbe dzi. Mose kplɔ eƒe amewo to egbedzimɔzɔzɔ la me. Nuɖuɖu vɔ le wo si, dɔ wu wo, gake Mawu na nuɖuɖu wo. Ŋdi sia ŋdi la, Mawu ɖoa nuɖuɖu ɖa tso dziƒo eye wògena ɖe anyigba dzi. Woyɔa nuɖuɖu sia be mana. Le fiẽ la, Mawu ɖoa xe dzodzoewo ɖa eye wònaa wo nuɖuɖu abe woƒe fiẽ nu ene. Esi etsi menɔ gbegbea dzi o la, Mawu na tsi wo. Le esiawo wɔwɔ mea, ede se na Mose gbe ɖeka be wòatsɔ eƒe atikplɔ aƒo kpe, eye le ewɔwɔ mea, tsi do go tso eme na wo. Ƒe 40 sɔŋ Mawu nyi Israel-viwo kple nuɖuɖu tso dziƒo. Tata wuiasiekelia, Mose le Mawu ƒe to la dzi. Israel-viwo zɔ va ɖo Sinai to gbɔ. Mawu ɖi tso eto la dzi va wo gbɔ kple to edziɖegbe, dzo dzikedzo kple edzo bablawo me. Eƒo nu gblɔ na Mose bena, Nyee nye Yehowa wò Mawu, Mawu bubu aɖeke meganɔ asiwò kpe ɖe ŋunye o. Mègade ta agu na trɔ̃ alo legba aɖeke o, negbe enye ko. Ɖo ŋku dzudzɔgbe la dzi nàwɔe kɔkɔe. Bu fofowò kple dawò le anyigba sia dzi. Mègawu ame alo wɔ ahasi o. Mègafi fi alo ɖi aʋatsoɖase o. Mègabiã ŋu ɖe hawòvi ƒe naneke dzi o. Mègabiã ŋu ɖe hawòvi srɔ̃ alo nu sia nu si nye etɔ la ƒe ɖeke dzi o. Le esiawo megbe la, Mawu ŋlɔ se siawo ɖe ekpe dzi eye wòtsɔe na Mose. Tata blaevelia, Eda si le ati ŋu la. Ameawo li liʋiliʋi le Mawu ƒe nuɖuɖu yi ke wòna wo gbe sia gbe la ŋu. Mawu do dɔmedzoe eye wòɖo tame be yeahe to na wo. Eya ta eɖo eda vɔ̃ɖiwo ɖe wo dome yiwo ke nɔ wo ɖum. Ame geɖewo to eme ku le aɖi vɔ̃ yi ke nɔ dawo si ta. Wodo ɣli na Mose be wòaƒo koko na Mawu be wòatsɔ yewoƒe nu vɔ̃wo ake yewo. Mose do gbe ɖa na Mawu eye Mawu gblɔ na Mose bena, Wɔ akɔblida nàtsɔe aɖo ati dzi, eye ame sia ame yi ke eda vɔ̃ɖi ya aɖu eye wòakpɔe la, anɔ agbe. Mose wɔ abe ale yi Mawu de se nɛ ene, eye ame sia ame yi ke eda aɖu eye wòakpɔ akɔblidaɣie le ati dzi la, ekpɔ agbe. Mose nye nyagblɔɖila ŋusẽtɔ aɖe eye wònye kplɔla deŋgɔ aɖe yi ke kplɔ Israelviwo ƒe 40. Hafi wòaku la, Mawu gblɔ nɛ bena, Nye la maɖo nyagblɔɖila bubu ɖa le megbewò tso Israelviwo dome. Eyae agblɔ nu siwo nye nye didi la afia Israelviwo. Tata 21 Yesu nyi ameha la. Ƒe geɖewo la, Israelviwo nɔ mɔ kpɔm na Ɖela yi ke ƒe ŋugbe Mawu do na Mose. Mlɔeba la, wodzi Yesu. Wodzii ɖe Israelviwo ƒe anyigba dzi eye tso ƒome yi me ke Mawu do ŋugbe le la. Efia Mawu ƒe lɔlɔ̃nu amewo eye wòfia Mose ƒe sewo hã. Enuenu la, amewo geɖewo kplɔa Yesu ɖo yia gbedzi be yewoaɖo to eƒe nyawo. Gbe ɖeka esi wonɔ to ɖom Yesu ƒe nufiamewo la, zã nɔ dodom eye dɔ nɔ ameha la wum. Ɖevi sue aɖe nɔ wo dome yi si abolo atɔ̃ kple tɔmelã woame eve nɔ. Mawu xɔ abolo kple tɔmelã sia eye wòda akpe na Mawu le eta eye wòtsɔe na amewo be woaɖu. Enumake nuɖuɖu la dzi ɖe edzi le agbɔsɔsɔ me eye ameha la ɖu nu eye geɖe fũu tsi anyi. Ame siwo kpɔ gome le nuɖuɖu yia mea, wonɔ abe ŋutsu 5000. Ameha la ɖi ɖase bena, vavã ame siae nye ame si ŋu Mawu do ŋugbe ɖo la. Yesu gblɔ na wo bena, Nyee nye agbebolo la. Ame sia ame si vaa gbɔnye la, dɔ mele wu ge akpɔ o. Ame sia ame si xɔa dzinye sena la, tsikɔ mele ewu ge o, ke boŋ akpɔ agbe mavɔ. Tata 22 Yesu ƒo nu kple Mose. Mose kple Eliya wo katã wonye Mawu ƒe nyagblɔɖilawo. Wonɔa gbe ƒe geɖewo do ŋgɔ na Yesu ƒe dzidzi. Gbe ɖeka la, Yesu kpɔ wo le ŋutega me le to aɖe dzi. Keklẽ tɔxɛ aɖe ƒo xlã ame yawo eyi tɔgbi ŋku aɖeke mekpɔ kpɔ. Yesu nya be eƒe kuɣi ɖo. Yesu yi kple eƒe nusrɔ̃la etɔ̃ aɖewo, Petro, Yakobo kple Yohanes. Enumake alilikpo gã aɖe do ɖe wo dzi. Mawu ƒe gbe va to alilikpo la me gblɔ bena, Esiae nye vinye, miɖo to eyama. Esi gbe la ƒe ɖiɖi wu enu la, alilikpoawo ɖe ɖa eye wokpɔ Yesu ɖeka ko. Tata 33 Yesu ku ɖe mía ta. Israeltɔwo gbe nu le Yesu gbɔ eye wowui. Asrafowo ƒo gatagbadzɛ ɖe eyama le ati kɔgo. Wowu nuvɔ̃wɔla eve bubu gbe ma gbe ke, ame siwo nye adzodalawo kple fiafitɔwo. Yesu mewɔ nu vɔ̃ aɖeke alo da le Mawu ƒe se aɖeke dzi kpɔ o. Boŋ la, enye kpakple wò siae nye ame yiwo da le Mawu ƒe se dzi zi geɖe. Míawoe fukpekpe mavɔ sia dze hafi. Mawu lɔ̃ ame sia ame eye medi be mí amegbetɔwo míatsrɔ̃ o. Eya ta wòdɔ Via Yesu Kristo ɖa be wòaku ɖe míaƒe nu vɔ̃wo ta. Le Mose ƒe ɣeyiɣi me la, vɔsalẽvi la ƒe ʋu wotsɔ ɖe Israelviwo. Ke mía Aƒetɔ Yesu Kristo ƒe ʋu eyae xɔ ɖe alẽvi ƒe ʋu la teƒe. Eƒe ʋu kɔkɔe ma enye fexexe ɖe míaƒe nu vɔ̃wo ta. Ame sia ame yi ke ɖo ŋu ɖe Yesu Kristo ŋu la, woaɖee. Abe ale yi Mose kɔ akɔbli da edzi la, nenema ke wokɔ Mawu ƒe Vi la ɖe edzi le atitsoga ŋuti, be ame sia ame si ke kpɔ eyama eye wòxɔ edzi se la akpɔ agbe mavɔ. Tata 42 Yesu le dziƒo. Wotsɔ Yesu Kristo ƒe kukua mlɔ yɔdo me, gake efɔ tso eku me le ŋkeke etɔ̃a gbe. Nyateƒe wònye be Yesu le agbe eye ame geɖewo kpɔe eye woƒo nu kplii. Le ŋkeke 40 megbe la, ame geɖewo kpɔe eye Yesu lia yi dziƒo. Abe ale si wòdze le nɔnɔmetata me ene la, Yesu le agbe egbegbe. Mose enye nyagblɔɖila gã kple nufiala na Mawu. Gake Yesu la enye Mawu Vi vavã la. Eye ŋusẽ kple bubu le eŋu de ŋgɔ wu Mose. Gake Yesu ya va be yeaɖe ame sia ame yi ke axɔ edzi ase eye adze eyome la. Yesu agava gbe ɖeka abe ale yi wòyi dziƒo ke ene. Ava eye wòakplɔ ame sia ame yi ke xɔ edzi se la ayi dziƒo be woanɔ afi ma le egbɔ. Ke woagblẽ ame sia ame yi ke mexɔ eyama dzi se o la. Nɔvi lɔlɔ̃tɔ, menye wò didi be nàyi dziƒo kple Yesu nenye be eva zi evelia oa? Ate ŋu ava egbe, etsɔ loo alo ɣesiaɣi. Xɔ mía Aƒetɔ Yesu Kristo dzi se eye àkpɔ ɖeɖe. Amen.